Анхаҩы изы иарбан ус хкызаалак аџьабаа зцым ҳәа акагьы ыҟаӡам. Зегьы амахәҿа рҭахуп. Очамчыра араион Аҭара ақыҭа инхо аԥҳәызба Камила Кәыҵниаԥҳа лџьабаа лҵшәақәа уаа реигәырӷьартә иҟоуп. Ҭыхратә гәыԥ зҭааз Камила Аԥсны аԥсышәала ицәажәо тауарк ҭыжьны ацәыргара гәҭакыс илымоуижьҭеи акрааҵуан. 2013 шықәса рзы ацхыраара илоуаз иабзоураны, раԥхьаӡа акәны напы аларкит лгәы иҭаз апроект. Уи асазбал чаԥаны абыҭлык иҭаҭәаны аҭыжьра акәын. Аԥсны анҭыҵгьы ахьӡ рҳәартә иҟам ак ҟасҵар сҭахуп, иарбан ҳәа уҵаауазар, асыӡбал аҭыжьра ҳалагар сҭахуп, лҳәеит. Иаҵанакуазар апроект ҟаҵа, аҳәынҭқараа ишахырҳәо, иалҵыр ибзиоуп, иалымҵыргьы изалымҵи ҳәа агәалсрагь ҟабымҵан, аҳәынҭқараа рахь агәынҷыхьагь ҟабымҵан сҳәан, апроект ҟалҵеит, апроект иҟарҵаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара злахәыз акомиссиа ахахәаԥшыз иалырхит. Раԥхьаӡа Камила аус хацлыркит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы ахеилак аҟны лыпроект аԥхьахә анага илырҭаз ацхыраара иабзоураны. Уадаҩрас илымаз аӡы аҟамзаара акәын, аха убригьы аҳәынҭқарра ацхыраарала шықәсқәак раԥхьа ахьхьаҳәа иааиуа ирзыҟарҵеит. Проблема ӷәӷәаны иҳамоу аӡы акәын, аӡы аӡам абра, даҽа скважинак аҟан 6-7 километр ҳцаны, ара аӡы изубалак ауҭар ауӡомызт, иԥышәаз аӡы ааганы, убри ала иҳаӡәӡәон, убри алаҭәан иҳаршуан. Шаҟа метр ыҟоу алда иҵегь? 56 метра. 56 метра икылырҵәеит, 56 метра абри аҩыза атруба ҭадыргылеит, 34 метра адҵаҟантә ихыхь иҩеит. 20, 21 метра рыда адҵаҟантә ихыхь иҩеин иҟоуп. Ус ари аангылашьа амаӡам, уи ҭоуп. Абри ҿасххьеит сара ашьыжьы асааҭ 6 рзын, ахәымбыҽха ҳанышьҭало зынӡа абыжь каҭәо икаҭәон. Абар уажәшьҭа аашықәс аҵуеит Камила асызбал ҟаҵара лнапы алакуеижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны лус шымҩаԥысуа, леихьӡарақәа уҳәа ртәы ҳазааҭгылоит уахатәи адырраҭараҿы. Ҟасҵоит апомидор иалху аҳәаса аиаҵәа, аҳәаса аҟаԥшь иалху. Ҳаԥхьаҟа сгәы иҭоуп, макьана аиҭаҳароуп сызҿу, акаҵахәыр иалху аҳәасагьы аԥшьбатәи ахкы ҳәа аахәаҩцәа ирыдызгалартә иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥштәыла еиԥшым, аха гьамла ишԥаҟоу, агьамқәагьы хаӡоу? Аиаҵәеи аҟаԥшьи гьамала еиҩырго ҳәа уеизгьы-уеизгьы акагьы збом, акагьы ыҟаӡам. Апомидор атәы, нас уи иаҳа ҽакала, даҽа харак амоуп, даҽа гьамак амоуп. Зегьы-зегь рыла еиқәшәоуп атехнологиа, технолог дсымоуп, санэпидстанциа нас иаауеит, есқьынагьы игәарҭоит, макьана абааԥсы ҳәа акгьы адырбалом, ибзиоуп, афара иазыхиоуп. Шаҟа анҵыра амеи? Ари ара ианҭаҳтәу аԥхьа афабрикат бжа ҳәа изышьҭоу ҟаҳҵоит. Нас ииаганы, ичаԥаны, архаагақәа аҭаны ианыҟаҳҵалак, шықәсык анҵыра ҳәа ианаҳҵоит ҳара, аха ҩбагьы хԥагьы ицоит, акагьы ахьӡом, уи избанзар еигәасҭахьеит, иԥысшәахьеит, аҳәаса ишахәҭоу иршны, ишахәҭоу банкақәа, нас астерилизациа ҳәа изышьҭоу ҟаҵаны ианаҟауҵа, акагьы ахьӡом. Иара абри абанка аныбҳәа, ари абантәаагӡоу уажәы? Вот убри абанкоуп зегьы-зегь раасҭа уадаҩра ҳазҭо, абанкақәа Урыстәылантәи иаҳзааргоит, ара иара аҭыԥ аҟан иаҳзааргоит, аха иара абанка ахә убранӡа ишьҭырхит, иҟалап иҭасҭәо аасҭа изҭасҭәо иаҳа иартәозар. Убри даара уадаҩра сызцәырнагеит. Иара сгәы иҭан сынтәа хәыҷык маҷк ахә ашьҭыхра, избанзар 8-мааҭк, 10-мааҭк раҟанӡа иара абанк ахә шьҭырхит. Убри ацысҵар сҭахын, аха абри апандемиа аҿкчымазара иҟоу еилгаанӡа, нас хәыҷык ажәлар рҭышәынтәалан рҭыԥ иқәлаанӡа абри шьҭысхыр сара, абри аԥара аласырҳарц, ажәлар ангәаҟуа, абри аԥара аласырҳарц ҳәа Убри азын мацара макьана ус сааиуеит, исзыннажьуа рацәак ыҟамзаргьы, убри сара сзыҳәан, нас, иԥхашьараны исыԥхьаӡеит абыржәы аамҭа цәгьа аҟны ахә ашьҭыхра. Абри, нас, ачуан изыршуа, абра еилыхны иҭаҳаԥсоит, абра аҵәыҟьа иҳажәуеит, иара хәыҷык аҳәаса аҵәыҵәыра ианыҵәыҵәу, иара абра аҵәыҟьа абра иааиуеит акран ала аӡы хаҭәаны, абрантәи иҳашьҭуеит аӡы, иҵыӡәӡәааны, иршны, абра аҵәыҟьа фабрикат бжа ҳәа изышьҭоу абри напылатәи аус, лыхәҭала макьана напылоуп ишыҟаҳҵо. Сгәы иаанагоит, абыржәы еицәажәарақәак ҳамоуп, хәыҷык нас, сымч ақәхар, икылызхуагьы акы аҟаҵара аиҿкаара саҿуп. Иара асезон азы аамҭа иун ианалаго инаркны иун 20-нӡа, иаҳарак абри аҳәаса аныҟало, убыс аны, нас уи сыуасҭынхагьы сыцхраауеит, сҭаацәа сыцхраауеит, иҟоуп ара агәылацәа исыцхраауа, иҟоуп, нас, аус сыцызуа, ус аиқәшаҳаҭра ҳамоуп, нас ас аамҭа цәгьа аныҟоугьы, нас урҭгьы усурҭада инхаргьы, нас аилибакаара ҳамоуп, усшәа ус ҳаиуеит макьаназ. Раԥхьаӡа анаплакы анаалыртра Камила асызбал злылхуа аҳәаса анхацәа рҟынтә илыдылкылон. Гәҭакыс илыман иара абҳәаса лхатә баҳчаҿы аиҭаҳара. Ақыҭанхамҩа аинститут аҟынтәи иаалгаз аиҭаҳатә ахымҩаԥгашьа ҳаблала иаабоит. Насгьы Камила аусуразы илымоу агәаҳәара алҵшәа умбарц залшом. Арҭ аҳәасақәа еиҭасҳажьт, ҩышықәсеи бжаки роуп иҵуа, ихәыҷны иаазгеит, аха ашьапқәа бзианы иҟаҵаны, иахьынӡасылшоз ала акгьы агмыжьӡакәаны, ирласны еизҳап, ирласны аҽаҩра ҟалап ҳәа убыс иҟасҵеит, 2014 шықәса рзыҳәан абна иҟоуп, еиҭасҳаит, уамак ашьапқәа рацәам, аха убысҟан еиҭасҳаз инаӡаны аҽаҩра ҿалеит сынтәа. Нас уажә абри иаабо шаҟа шықәса хыҵуеи? Абри иаҳбо аҳәаса ҩышықәсеи бжаки роуп ихыҵуа, даара ихәыҷын ианаазгаз, амала адац аԥашә бзиан, ирласны ашьапгьы кит. Ҳаргьы излаҳалшо ала акгьы агҳажьуам, ирласны иазҳап. Аԥҳәаса, нас, ахкы иабантәаабгеи аиҭаҳатәра? Аҳәасақәа ирацәоуп, иаҳарак иахьаасхәаз абри опытная станциа ҳәа иахьашьҭоу, убрантәи ақыҭанхамҩа институт аҿы иаасхәеит аиҳара, ара иҳааӡақәазгьы ыҟоуп, агәаӷьла иҟоуп, наҟ иҵегь Галынтәи иааҳгаз, нас, иахьсымԥыхьашәоз, избанзар, ана ақыҭанхамҩаҿы иҟарҵоз иаазгеит, ирымаз зегьы, аха уи сзымхаӡеит, усҟан исоузгьы ҟаларын, иҵегьгьы ирҭбааны, иҵегьгьы ирацәаны иҟасҵахьазарц, аха хәыҷы-хәыҷла есышықәса исзыҟарҵоит, ирымысхуеит. Абни ԥхьан ҳазлацәажәоз, иҵегь Аԥсны анҭыҵгьы ауаа ирыдызгалартә еиԥш иҟасҵарц азыҳәан ари зегьы аахәаны ақыҭанхамҩа, нас ақыҭа анхацәа ирымоугьы исзымхар ҳәа сшәоит. Исҭахуп сара схатәгьы ацҵаны, нас иаҳа сыҽсырҭбаап. Еилыхтәума, арҵәыгақәа рыдгалатәума, акрызутәума, дара? Ирыдумгалар, ҩышықәса рыла раанӡа иааиуа иузыҟаҵаӡом. Ари иахәҭоу зегьы, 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 нас, ашьапқәа ҳбаҳауеит, уи уажә сынтәа уажәы аамҭа макьана аӡынроуп, хәыҷык абыржәы даҽа мызкы, ҩымз хәыҷык аӡынра ҳааҟыҵзар, ашьапқәа шәны ишахәҭоу ашьапқәа баҳаны иҟоуп ара, нас исыцхраауа. Камила лажәақәа рыла, аалыҵ Аԥсны анҭыҵ аҭиразы ахыԥхьаӡара рацәазароуп. Амаҷ азы аусура аӡәгьы иҭаххаӡом ҳәа азгәалҭоит лара. Алшара ҳамазҭгьы ҳаалыҵ аҳәаанырцә иахьаҳҭиуа аҭыԥқәа ҳамоуп, аха мҽхакы ҭбаала иаҳзыҟаҵом, лҳәоит аусҭкылаҩ. Еиҳарак Аԥсны ахыҵыхәа, Аԥсны анҭыҵ изҭаху рацәаҩуп, аха макьана уи аҩыза аиқәшаҳаҭра снапы сзаҵаҩӡом, избан акәзар, арҭ Аԥсны анҭыҵ унапы аҵаҩны иара иақәыргәыӷыр еиԥҟьара ҟамҵакәан ирыҭалатәуп. Аԥсны анҭыҵ иазхартә еиԥш, намуӡа хтәылаҿаҵәк азхара ҟасҵар сҭахуп, аха макьана, нас, абарҭ аобиомқәа сызхаӡом. Аԥсны иагу, Аԥсны иҟаӡам абри аҩыза ҳәоуп иара ахаҭа зыҟасҵаз, уажәы Аԥсны иагыжьны Урыстәыла еизгар, уи са сиашахаӡом ҳәа убри сазгәасҭоит. Москва имҩаԥысуа ақыҭанхамҩатә наплакқәа рагроаалыҵқәа рцәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан, Аԥснынтәи аусҭкылаҩцәа рхы аладырхәуеижьҭеи акрааҵуеит. Есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит уи ацәыргақәҵа зхы алазырхәо. Аԥсны иаадрыхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵ еснагь азҿлымҳара ду амоуп ҳҳәынҭқарра анҭыҵ. Аԥхьатәи ахьтәы ҭагалан ҳәа иҟоу Москва ҳалахәын 2015 шықәса рзыҳәан, усҟан салахәӡамызт иара аицлабра, усҟан исанаршьаз Ткачев инапы нҵаны адиплом ауп, нас 2016 шықәса рзыҳәан аицлабра сахьалахәыз исанашьан араӡын медал, 2017 шықәса рзыҳәан ахьы медалқәа ҩба, 2018 шықәса рзыҳәангьы ахьы медалқәа ҩба. Бара балахәхаратәы Аԥснынтәи ааԥхьара бызҭада, балазырхәыда? Аԥснынтәи ааԥхьара сызҭаз ақыҭанхамҩа аминистр иоуп, нас иара уа еиҳабыс иҟаз Олег Мсас-иԥа Барцыц ааԥхьара сырҭеит, нас са саргьы сгәалаҟаны сҽаласырхәит. Иара ацәыргақәҵа шԥамҩаԥысуа? Иара ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит даара ибзиан, даара ибзиан еиҿкаауп. Аԥсны иҭрыжьуа аалыхқәа зегьы-зегьы алархәны, иара есышықәсагьы иреиҳау аҩаӡара ҳанаршьоит, агран-при ҳәа изышьҭоу. Уи шықәсык акәӡам, даара акыр шықәсақәа еихаргыланы, уи шьҭа традициак аҳасабала агран-при ҳара иҳанаршьоит. Камила Кәыҵниаԥҳа леихьӡарақәа азгәарҭеит Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгарагьы. Дагьалырхит аусҭкылаҩцәа ҿаррацәа рассоциациа ахантәаҩыс. Ҳтәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата еснагь адгылара рырҭоит аус знапы алаку аҿар. Сара анаплакыҩцәа ҿарацәа рассоциациа анапхгара асҭоит, иҟоуп аҿар, аҿар бзиаӡа ҳамоуп Аԥсны. Нас зегьы ирҭаху, зегьы проблемас иҳамоу маҷк ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтә иҟалар, аҿар агәаанагара сымоуп, рҽырҭбааны, нас абыржәы абра ҳазлацәажәоз еиԥш, нас Аԥсны иҟаҵоу, Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәымкәан, Аԥсны анҭыҵгьы иугаратә еиԥш ишыҟарҵо агәаанагара акәым, нас сара агәрагара сымоуп. Абыржәы 2019, 2020-тәи ашықәсқәа рзы аҵыхәтәи аамҭа. 2018 шықәса рзыҳәан акәын саналахәыз аҵыхәтәаны, 2019, 2020 ашықәсқәа Аԥснынтәи аӡәгьы далахәӡамызт. Ус агәаҳәара бымоу, иаҳҳәап, анаҩс бҽалабырхәра азыҳәан, анаҩс бнасҳәари, бнаплакы еиҵыбхратәы анаҩстәи? Уи, нас, аҽалархәра бзиоуп, сҽаласырхәуеит, ҳәарас иаҭахузеи, аха даарагьы ушьҭа аинтерес сзаҵаӡам, избанзар, иреиҳаӡоу аҩаӡара санаршьахьеит ахьы медал. Нас, еиҳау абриллиант ауп, абриллиант медал ҳәа смаҳаӡац, макьана уи изы ҟалар иҟалап, иаҳа даҽа агәаҳәара снаҭар, агьыс, нас, уи бзиоуп, уи ҳәарас иаҭаху сҽаласырхәуеит. Уи, аха, нас, иреиҳау аҩаӡарақәа ҳанаршьахьеит азыҳәан, ушьҭа даара зынӡа иаҳҳәап, ацара, нас, ҳамцар ада ԥсыхәа ыҟам ҳәа азгәаҳҭаӡом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара иацло иалагеит аусҭкылаҩцәа аҿаррацәа. Урҭ инарыгӡо апроектқәа хырхарҭала еиуеиԥшым. Ҳазҭало ашықәс азы ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара русқәа зегьы рҟны. Иара ахаҭа ԥсышәала иануп, аурыс нбанқәоуп, нас, зегьы-зегьы ара, нас, иузеилымкаауа иҟаӡам. Аҵакы ԥсышәазаргьы иаԥхьоит. Нас агьама рбар, уи дара ирдырып иҭоу закәу. Камила, уажәы ара нас ашәтәы ҳбеит, араӡны медалқәа ҳбеит. Ари Леди Кәаха ҳәа ианҵаны иҟоу уи? Уи нас абарҭ ахьы медалқәа егьиқәа санаршьагьы уи анаҟала даргьы ашьцылазар акәхап, сашьцәагьы нас даргьы дара ртәала ҳамҭак сзыҟаҵарц рыӡбеит. Нас амедал ианадҳәалаха абас Леди Кәаха ҳәа исзыҟарҵеит. Арахь алагьы абас сыхьӡ шыршьо ианырҵеит.